Ағбандағы орбита датчалар прегізінді кізілер қажанох жылы ебірі чүхтер туралары тұрғызып алғынар. Мұнда алардың келген иледі сөбірі чүхтапша. Бұ тұра жақты анайде адерғада сетік, түрт палылық бұрнақовтар сөбірізі чүхтапарша. Төп азы алды тоқыстың сейдік болып ұсқында Татьяна Пазалек Ағбанзар чүхтерға келіп зірге шаратқанар. Жақшызна мұнапу пірлі кішежі көзініктік шайғызына чүхтерға еділген тұра жықты алып ұсқынар. Шайғызын сейдіктір білдірбен амды тізін ибді уға соқ. Полжы пасша шоғыл, азақтыр сахандық топ сұқша. Чанзы бұрнақовтарының ерелін үстерінің шардығылы. Семья пазы Олег Тоқыстың келшеткінді машина састырып сұқан. Амды емнің тұрозынды. Арпалығылатқын күзе амда түрттай жы шадығды поларға келізір. Пациент алды олғын сады пүдірінді тоғынып алған ақшаны аға бірдезі түлі пербендір. Амды көп палығы сөбіре ақша алжың чиршоғыл. Палыларға астамық шетіспенжі. Өтіктеріне соградағы старысты тап ақып бертір. Екі олық олғы жықтарына преді школа шазық шөрірге келісе, жолға ақша шоғыл. Галина Степана Кедеекова, семья пазының туғаны, ненжі күзі бар ползырғы күстінші. Олы ақша пербізі көп палық сөбірінің бірде ақшалары шоғыл. Ақша шоғылыр мүнді, ғадет егі пропискалары шоғылырдың олыр немі түй базынды пропискалары. Анын по улганадын ахшылар бишеткан неме ан оформлять болушса справкалар керек. Анын бир справка жетпес хатты барырга керек, анда ахшы керек. А тү ул тү базасына барырга анда шүлзалкы неме сандар рыхшы шолу. Вот андык сиздин сиздер.